بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана пхоьалгӀа долу хьадис ду вай Ӏумдатул Ахькам чуьра. ЦӀано яр дуьйцуш ду вай, и Делан Элчангара деана хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаммо шуна юкъера шайх хьашт кхочуш ма дойла лаьтташ долу хи чохь аьлла. Лаьтташ долу хи чохь шайн хьашт кхочуш ма дойла, яра кхузахь дийцинарг يبولن аьлла деана, иза жима хьашт ду, иза хьатта ду. И цу чу хьатта ма туьйлийла аша баха лаьтташ долу хи чу. ДӀадоьдуш долу, лаьтташ долу хи дуй. Масалан, цхьа, хӀун олу цунах, ручник хуьлийла иза цхьа дац, я хӀун олу цунах, озеро. Озеро хуьлийла иза дӀа ца доьдуш долу хи дац, лаьтташ долу. Жима, кӀезиг хи ду кхузахь дуьйцуш дерг, доккха хи дац кхузахь дуьйцуш дерг. ТӀаккха في الماء الدائم الذي لا يجري баха цо. Иза дӀадоьдуш долуш долу хи чу цхьаммо шайн хьашт кхочуш ма дойла, кхузахь жима хьашт ду далийнарг, доккха хьашт илла-билла кхочушдан йиш яц вай. Жима хьашт Делан Элчано ма кхочушде, шайн гӀуллакх ма де цу чу аьлла. ТӀаккха ثم يغتسل منه, цул тӀаьхьа Делан Элчано билгалдаьккхина бахьана. Бахьана билгалдаьккхина, нах цу чуьра луьйчуш бу шуна аьлла. Цу чуьра цул тӀаьхьа лийча ма веза цунна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цу хенахь муха хилла, шайн ӀиндагӀ чу а воьдий, оцу хи чуьра луьйчуш хилла нах. Шайн оцу хи догӀуш йолу меттиг, хи гуллуш йолу меттиг юй, колодец хуьлийла иза, например. Цу хенахь дукхачу хьолахь пустынехь хиллаш колодцаш ю, и колодец тӀе а воьдий, шен цу чуьра хи хьа а оьцуш лийчуш хилла саг. ТӀаккха цул тӀаьхьа наха цу чохь лийча ма луьйчий, цундела цу чу цхьаммо шайн хьашт кхочуш ма дойла аьлла, Делан Элчангара хьадис деана. Муслиман риваят чохь муха деана: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب аьлла, шаьш тӀе хи доьжна а долуша, шаьш тӀе хи доьжна а долуша, лаьтташ долу хи чохь лийча ма лийчийла шу аьлла, Муслиман риваят чохь иштта деана. И хӀун бохург ду? Масалан, и лийчича, саг лийчича, цунна тӀера вахьдаьлла ду хи боьха дуй? Дац. Хи бехьалаш дац, ахь бехьа ца дахь иза. Хьо хи тӀе доьжна а воцуша, хьо цӀена а волуша, ахь просто типа душ принять йо хи ду вай дуьйцуш дерг. Иза бэушный хи олу цунах, мустаӀмал олу цунах. Амма иза наджас ду я дац, бехьала и ца бехьала иза. Иза бехьалаш дац, если ахь цунна хӀумма а ца дина. Цундела Делан Элчано хӀун аьлла? Шаьш лийчани лийча ма лийчийла шу лаьтташ долу хи чохь шайн тӀе хи доьжна а болуш шаьш. Хи тӀе доьжна а болуш. Амма хи тӀе доьжна бацахь лийча йиш юй вай, лийча йиш ю вай, хи тӀе доьжна вай дацахь. И цундела и хи бехьа ма де бах Делан Элчано, лаьтташ долу хи бехьа ма де. Наха цунах пайда оьцу, хуьлийла иза колодец, хуьлийла и бассейн, хуьлийла иза, и лаьтташ долу, главное, дӀа ца доьдуш, цӀена ца лаш долу хи ду иза. Амма доцуш долу хи вай ма хайри, цу чохь вай лийча йиш ю, вай цу чохь хьашт кхочушдан йиш ю, масалан. ТӀаккха, амма лаьтташ долу хи чу вай Делан Элчано ма-аллара, хӀума дан йиш яц. Амма Малики мазхабехьа, Ахьмади мазхабехьа а, иза хьарам ду цу чу лийчар. Хьарам ду, то есть цу чу лийчахь къа латто цо. ШафиӀи мазхабехьа, кхин цхьаболу Ӏеламнаха аьлла иза макрух ду аьлла, нежелательно ду, къа латош ду, къа латор дац цунна лийчахь, амма Делан Элчано нахӀи дина, Делан Элчано ца магадина хӀума ду иза. Цундела цу чохь зе хуьлун дела, масалан, цо и хи бехьдича, оцунах цхьа микробаш чу яхана, нахана зе хила йиш йолуш ду, тӀаккха тем более иза явно хьагуш, ахь иза бехьдахь, тӀаккха нахана бохам хир бу цунах, и хи мах болуш хӀума ю иза, Дала вайн вахьдорсина доккха ниӀмат ду иза, шен мах болуша, Аллахьан шукр дан дезаш ниӀмат ду иза. Цундела Делан Элчано и цунна тӀехьа, и хи тӀехьа исраф ма де баьхна вай кхечу хьадискахь а, шен тӀаьхьара замангахь нах хир бу шуна оцу хи тӀехь исраф деш аьлла цо. Оцу хи тӀехь исраф деш, цундела и исраф дан мегар доций хаам бина вайн Делан Элчано, Делан Элчан замангахь боккха мах болуш хилла и хи, нах оьцуш хилла и хи дукхачу хьолахь. ТӀаккха и вайн ма хаара Делан Элча хӀинца СаӀуди йолуш йолу пачхьалкхехь хилла ву, тӀаккха цу меттехь хи дац, мареш ду, цхьа а река дац СаӀудехь. Мел йолу СаӀудехь цхьа а река дац. Цхьа а татол дац, цундела цигахь йолуш еш колодцаш ю, цхьа еш екъалаш, цул тӀаьхьа вукхунах хьаладолуш, иштта хи карош хилла царна, и ослунгахь хи оьцуш хилла. Единственный, Меккехь вай ма хаара Замзам хилла, Замзам ма церан и как бы единственный источник хилла. И цунах пусар дан дезаш ду оцу хин, пусар дан дезаш ду, и цунах хам бан безаш ду, шукр дан дезаш ду, и хи доккха ниӀмат ду, и хи дацахь Дала Къуръан чохь хи хьехадина дукха. Дала сийлахь долу Къуръан чохь дукха хьехадина хи, ша иза Вахьдош син дара шуна стигалара. Иза нахана доккха аят дара шуна оцу хингахь. Шена лиънехь ша иза дур дийр ма дара, дур динчул тӀаьхьа шуна цхьа а гӀоьнча ма вацара бах Дала Къуръан чохь. Цундела иза вайн, и хи просто вай дур деллехьа, вай дахар дӀасаца цу тӀехь. Вайн кхин хӀума оьшуш дац. Вай хӀума йоций хаа мегар ду, и вайгара хи дӀадеккхича, вайгара дӀадолуш долу гӀора вайн гича дац. И цундела Дала Къуръан чу хьахдина иза вайна аят долу дена, ша иза дур динехьа шуна цхьа а гӀоьнча ма вацара шуна аьлла. Иштта Делан Элчангара хьадис ду яра. والحمد لله رب العالمين.